Oh, happy with tiket mas. Oh, di kantor. Benar ya, Tadi teh dua apa? Bapak mau kasih dia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi menjelang siang. Kembali channel Bang Komis Berbagi menjumpai Anda untuk menambah satu informasi peristiwa hujan deras dan angin kencang yang melanda pusat pemerintahan Kabupaten Pandeglang sore kemarin. Dan untuk lebih jelas lagi, pagi ini akan menghubungi Bapak Rahmat Dultika SP selaku Sekretaris BPBD Kabupaten Pandeglang. Ya, kemarin kita ada peristiwa kecil ya, sebenarnya nggak besar seperti itu. Itu tuh kejadiannya sekitar jam 3 sore. Jadi terjadi hujan deras mendadak ya, kemudian disertai dengan angin kencang. Tapi angin kencangnya itu cuma di sekitar wilayah Kota Pandeglang ya, Kota Pandeglang sekitar alun-alun ya, kemudian sekitar perkantoran Cikupa, kemudian bergerak ke Tanjolaya itu, ya, ke Tanjolaya ke bawah. Setelah itu tidak lagi, seketika nggak lama seperti ini kejadiannya seperti itu. Dan kemudian sehingga menyebabkan jalan Cikupa itu, jalan dari Pandeglang menuju Labuan dan menuju Pandeglang kalau alun-alun itu terputus karena di sekitar perkantoran Cikupa itu ada pohon mahoni yang bukan nggak tumbang, dia cuma dahannya runtuh, ya, cabangnya runtuh, yang besar runtuh. Kemudian rimbunan pohon bambu itu ya, pohon bambu semua turun juga tuh sehingga menghalangi jalan kita tanjakan itu. Kemudian pohon kayu putih di sekitar alun-alun, ya, kemudian pohon cemara di depan DPKPA, kemudian pohon bambu dan petai di Tanjolaya, gitu. Nah terus gini Pak, menurut informasi juga nih, karena di Facebook kadang-kadang yang saya khawatirkan satu video entah dari mana disatukan dengan satu peristiwa, bahkan ada yang luka-luka, bahkan ada yang meninggal Pak. Apakah itu betul Pak? Ya, jadi yang meninggal itu yang di Tanjolaya, bukan masyarakat sebenarnya. Jadi di Tanjolaya itu ada pohon petai besar yang menimpa kabel tegangan tinggi, ya, tegangan tinggi PLN. Kemudian untuk memastikan itu kan petugas PLN datang, dan memeriksa arus itu sudah mati, ya. Itu entah matinya entah kenapa ya, tapi pasti periksa itu masih ada arus, sehingga yang meriksa itulah yang menjadi korban, jadi petugas PLN. Oh berarti itu bukan karena tertimpa pohon atau apa, tapi pada saat mau membereskan jalur kabel itu ya Pak? Ya, jadi ingin meriksa arus kabel sebenarnya dia itu. Memang ada dua, satu lagi itu yang patah tulang, itu juga petugas yang sedang bekerja. Jadi kebetulan di ruas jalan Cikupa itu sedang dilakukan pemangkasan pohon-pohon yang merindangi jalan oleh Dinas PUPR Provinsi. Nah, sedang mereka bekerja, angin tiba-tiba datang, ya, dan menimpa beliau dan kakinya ada luka patah. Nah, tadi malam juga ada yang menghubungi Bang Kumis, warga Pandeglang yang memang dirawat di rumah sakit Pak. Apakah itu betul Pak? Apakah memang itu masih korban yang dikatakan Bapak tadi? Yang saya ketahui itu memang ada satu orang itu di rumah sakit. Nah Pak, untuk bangunan-bangunan sendiri Pak, barangkali ada informasi yang rusak atau yang gimana Pak? Oh ya, jadi dari informasi yang kita terima ada 5 rumah yang rusak. 2 rumah itu rusak berat, memang rumahnya rumah sangat sederhana sebenarnya, tertimpa terhempas angin. Kemudian 3 rumah ini ya hanya genting-genting saja sih yang berjatuhan seperti itu.
Tapi di video yang beredar Pak, ada sejumlah kendaraan juga itu Pak. Apakah tercatat juga oleh BPPD? Ya, itu kendaraan motor petugas Dinas PUPR provinsi sedang bekerja di jalan itu, tertimpa di situ. Pak, untuk peristiwa seperti ini, apakah ada satu informasi peringatan dini dari BPPD sendiri bahwa angin kencang itu akan terjadi, Pak? Biasanya kan ada itu, Pak. Jadi emang kalau angin itu seperti gempa, dia datang tiba-tiba seperti itu, datang tiba-tiba, dan biasanya itu yang terjadi banyak itu di saat musim hujan. Ini gini, tanda-tandanya ada awan cumulus namanya, cumulonimbus namanya. Jadi awan yang seperti kol itu ya, yang seperti kol di atas itu, jika itu udah terjadi besar dan turun ke bawah, itu di ke bawahnya itu kemungkinan terjadi akan angin puting seperti itu. Ya tapi kan biasanya untuk BMKG sendiri Pak, itu menginformasikan kayak gelombang tinggi, cuaca, apakah tidak terdeteksi maksud Bang Kumis oleh BPBD Kabupaten Pandeglang dengan adanya peristiwa tersebut? Ya, kalau gelombang tinggi, hujan dan sebagainya itu diinformasikan. Tapi kalau angin itu tidak ada itu. Sama seperti gempa, dia datang tiba-tiba, pulang datang tadi undang, pulang tadi antar. Nah, Pak, dengan adanya peristiwa seperti ini ya, yang mudah-mudahan tidak terjadi lagi di tempat-tempat yang lain di Kabupaten Pandeglang, Indonesia pada umumnya. Barangkali ada pesan khusus buat warga Pandeglang nih. Jadi gini, kepada seluruh masyarakat, juga kantor-kantor ya, kantor maupun masyarakat yang ada di sekitar pohon besar, mohon pohon besarnya itu dipangkas, apalagi pohon itu sudah mulai rapuh seperti itu. Kemudian bagi masyarakat yang berada di wilayah yang banyak pepohonannya juga demikian, agar lebih hati-hati, ya lebih hati-hati. Kalau bisa dihindari itu punya rumah di dekat pohon besar seperti itu. Demikian, Pak. Oke, Pak, terima kasih informasinya. Semoga informasi ini bermanfaat untuk warga Pandeglang, Banten pada umumnya dan menjadikan sebuah referensi agar kita berhati-hati, apalagi di saat musim penghujan. Walaupun ini mungkin udah memasuki di pergantian musim lagi nih, tapi ya mudah-mudahan tidak terjadi lagi di Kabupaten Pandeglang. Terima kasih. Selamat pagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dari Bilik Siar Studio, channel Bang Kumis Berbagi, Neo TV akan selalu hadir untuk melengkapi informasi seputar peristiwa yang terjadi di Pandeglang, Banten, dan sekitarnya.